grindar boltanum upp. Ólafur Ragnarsson í fyrirgjafastöðu hérna í bandalínu. Setur hann út í teginn og þetta er fyrsta mark leiksins. Matthías Vilhjálmsson er að koma Víkingum yfir hér á 10. mínútu gegn skyndisókn. Hjá gestunum. Berlingur Ragnarsson setur boltan hann út í teginn aðeins fyrir aftan varnamenn Fylkis og Matthías Vilhjálmsson þakkar það pent fyrir sig, skorar fram í Ólafi Kristófari Helgasinni. Víkingur 1, Fylkir 0. Sjáum þetta aftur. Þeir jafna mínútu setna. Víkingarnir ólíkir sjálfum sér. Í varnarleiknum þarna. Ólafur Karl tekur þetta tvo varnarmenn í sig og Óskar. Daniel. Víkingur kom út úr honum í þessum leik. Daniel Juric. Birnir með vinstriðin í teginn, þetta frábærlega gert. Viktor Örlygur Andrason með vinstri fæti, geggjaður bolti, frábærlega spila hjá Víkingum. Tvö mörk í tíu leikjum, Viktor Örlygur Andrason. Sjáum þetta aftur, Daniel Juric á Birnir Snæ Ingason, Birnir með sendinguna fyrir og Viktor tekur hann í fyrsta, Ólafur Kristófer, hann á Ólafur komur hérna upp, það er engin í markinu, Ragnar Bragi, það er engin í markinu hjá Fylkismönnum, Ari Sigurpálsson gæti skorað hér, hann er aðeins og lengi að þessu, Ari er að koma Víkingum í 3-1 og skorar. Hér á 95. mínútu. Annað markið hans á tímabilinu, hann var ríkala lengi að þessu. En inn fór boltinn að lokum. Ólafur Kristófer þarna að reyna að koma sér fyrir. Þetta mjög skrautlegt, hann kloppar hann. Þetta eiginlega eins pirrandi og verður fyrir fylgismenn Víkingarnir að